Ya, ikintu novuga ni uko ahubwo batokwerekana ubwana nibamara kugenda. Ya, kubera ko boba bwa buntu bici bwo mw'isitesi bazoba bishe ubujanja. Bazoba biciye nabo carrière. Kandi bazoba bicina n'abandi. N'abandi. Kuko nabajya abandi bari bamaze kuza baragenda bagaruka, bazaca bavuga ati: "Ah, mwabonye ko bari bariko baraduhuma amaso." Umva, kuko umuryango atukisha umuryango, niko bakivuga. Umuryango umwe. Umuryango umwe atukisha umuryango. Kandi umwana w'imbeba bavuga ngo ni imbeba, kuko ntigera ahinduka. Bazoca badufatira ahantu hamwe, ati mu gisata c'imyidagaduro bakoresha ubujinga. Urumva? Rero nitwaba serious, tukabereka yuko twabahinduriye, nta kintu na kimwe kitashoboka. Ariko je ndafise akantu nshaka nongere nshimire n'abantu bari hanze. Ntivyari bimenyerewe yaho n'umukobwa, aha ndavuga Mokenzi, ashobora kugenda hanze. Ibi bintu twe Muri tubimenyereye kuri ba Fizo, ba Roriro, abahungu gusa bike. Hari umukobwa muri kahise wigeze wumva ngo yagiye, ngo Oya. biri official, ngo yatumwe ko Oya. ngo niki yagiye mu Oya. turetse ibintu by'amafesticable, amafestival bahora bajamwo, Oya. atumwe ko n'abantu bati ngo mugire concert? Ntivyaba. Umuziki rero wo ku bakobwa nabo ubona gute? Yo, abakobwa umuziki bariko wo ku bakobwa baratanguye kwizegwa. Ya. Ubona gute? Baratanguye kwizegwa, uri kuza neza, uri kuza neza vraiment ku mpemu idasanzwe. Niko bivuga ko bari ku kivi, bako barakora, baritahuye. Ahubwo benshi, nibaza yuko toujours nama nabivuze, barabira kuri Mokenzi. Mokenzi ari mu nzira y'ukuri vy'ukuri mu gisata c'imyidagaduro. Mokenzi ariko arakora ataco yibanzeko, ataco arabiyeko. Kuko ni nawe umukobwa novuga ko yandikishije amateka. Amateka mu bintu vy'amaconcert, mu kwizegwa. Ashoboye gusohoka mu inzira. Ego. Yeah, guys, mukaba muzi uwundi muntu twaba twibagiye Mumuvuge. w'umukobwa yoba yarabikoze, tukuremo amafestival, biki n'ibiki n'ibiki, abo bantu za sika bijya bintu bajamwo, ariko ashoboye kugenda mu inzira, nibaza ko ari Mokenzi. Mokenzi. Kandi Mokenzi ari ku kivi. tumufelicite cyane. Bonjour, bon après-midi, mesdames et messieurs, mumeze neza? So ni kuri Nick Drip Show nkuko vyama, nkuko bisanzwe. Yeah, my name is Ram Promoter, behind the camera, kuri micro. Imbere ya kamera yanyu ni wa wundi nyene, wa muntu wanyu Alu. Link Arlene Alu. Ni uno munsi tugira tuyage ibiyagwa biriko biravugwa muri industry ya 257, navyo si bindi. Amakuru ni menshi cyane. Ariko imbere ya byose reka menda mwakire, abanza aramutse abashitsi bashasha, tubanze tubidondore. Mugaje nibaza ko ata muntu n'umwe atakuzi. Nta muntu n'umwe atanze. Waraye gute? Gahe Naraye turacari mu neza. gatondo cane. Naraye neza. Uraye neza. Yego. Ya, karibu cane kuri Nick Drip Show. Merci, namwe karibu kandi. Ya. Kwenye Duhane muhira. karibu ya. Bimeze gute? Waraye neza? Meze bien, naraye neza. Kabeho nahari cane, akabeho ni guys, akabeho ni kenshi cane. Kwambara ubukoti. Ya. Kuri micro ni Link Arlene Alu, comme d'habitude, Miss Marcel gwamenye umusumeno maso Maso y'inyana. Yeah. So guys, yeah. Nivyo hama twumuka muhawe ikaze kuri Nick Drip Show TV. Mubandanye mudukurikirana. Yes. Ego. Umeze neza? Umunsi wawe uno munsi ubona gute? Uza kurangira gute kuri wewe? Bona umunsi umeze neza. Urabona kuza kutworohereza uno munsi? Ego. Ego. Bavuga kenshi ngo iyo hari akabeho abantu benshi birabagora kuvyuka. Birabagora kuvyuka ku bantu baba baraye bifumbereje. Imbeho ikadukubita fresh. Tuje twifuka amakuvureri. Tuvuge ko none imbeho ari ikintu gituma kiri mu bintu vyica akazi. Bien sûr. Ariko ku muntu aba atazi ivyo arimo. C'est vrai, akabeho n'ikindi kintu. Ariko mu gihe uba wabishize mu mutwe. Utabishize naho mu mutwe, bibaza ko bari ibintu bisanzwe. Ya, bari ibintu bisanzwe cyane. Ya. So Alu, no munsi rero nashaka tuganire ku. Ku biri mu muziki ndundi, twongera tunakeza abaririmbyi ukuntu babandanya bavyitwaramo neza, baragenda hanze bakagaruka. Muno minsi hariyo ba Bface, ba Mona, bande ba Kiriku, ba Double J, bose baheruka kugenda bakagaruka. Kugenda kandi baragarutse. Ni ikintu kizima, reka tubakeza cyane. Turabakeje abagiye bose bakagaruka. Nabo babafata Kandi baguma batega nk'abantu. imitego abaririmbyi. Ngo harya bajya ngo bajya reka n'ubu hari abantu batarizera bari abaririmbyi. kubatega nyene kubera ko baramaze kubamenya ku yandi mazina atagira umutwe n'amaguru. Bazi yuko ari abavoyu, baba bacikirayo bagira ibiki, ibintu nyene vyo mw'isite site, ariko bavyitwaramwo neza, bagaca baza barataha mu gihugu. Hari abantu mvuga, hari abantu eba baguma babatega imitego ngo yanga ucura akanga hazoguma, ariko babandanya batwemeza bagaruka, nabo tubakeze cyane. Ya, turabakeje rwose from. Abaririmbyi n'abantu bariko barerekana ubunyamwuga. Tuvuge ko umuziki uba waratanguye kwinjiza akanoti kugira ngo Bon, umuziki mu bisanzwe rega akanoti kariyo. Akanoti kariyo, ahubwo gusa hariho, nabivuga gute, ntibaramenya ukuntu bosatira rero cane. Sibyo rwose rero birenze kurusha. Bahiye iyo mitwe rero babigenze gute? Bon, je nibaza yuko bobandanya baba serious nkuko bari serious. Mu busanzwe nibwo rufunguruzo. Niko rufunguruzo. Ubwizigigwa. Voilà. Ubwizigigwa nibwo rufunguruzo Ube rw'ubuzima bwose. umwizigigwa. Kuko umaze kuba umwizigigwa, nta muntu n'umwe atakwizera. Guys, nimba turi kuri Nick Drip Show nuko turabizigigwa. Ne voilà, nuko ndi umwizigigwa, baratwizeye. Mu gihe umwe aba akwizeye, agenda aragushingira intahe, sivyo? Agenda araca ku yandi ma TV, bamubajije ati: "Mbe hajyanye we ari byagenze gute? Mwumvikanye gute? Mwarihanye gute ivyunguka?" Aca amubwira ati: "Umviriza, urya n'ukuri kw'Imana, ahubwo akazi n'imbere." Arancira umugani kuko nanje mba naramweretse yuko nkunda igikorwa. Ya, nuko abaririmbyi b'Abarundi bakaguma uku, bitega iki muri kazoza ku Burundi? Uburundi tuvuge ko bugiye kubizera, bukabambika umutamana. Bien sûr, nzobizera mu gihe bazoba babona yuko bari serious. Nta kintu na kimwe kigira kinanirwa iyo ubaye umwizigirwa. Ya, nitwabereka tukaguma gutya twabahinduriye, tukaca tuguma turabizigirwa, nta kintu na kimwe kitoshoboka, nta hantu na hamwe tutogera. Yes. So abaririmbyi rero bamaze kugenda, ni igiki bokwigisha abandi baririmbyi bataragenda? Kuko hari abaririmbyi ngaha nabo bakeneye kugenda. Kubagiye ntitubagiriza kugumayo. Eske ku bataragenda, Ku bataragenda nabo, bizogenda gute nabo? Bon, nibaza ku bataragenda yuko ari bo baririmbyi, bon, sinavuga ko ari aba legend cane, mugabo baracari bato basi mu muziki, ariko barakora, sindabasuzuguye. Ariko ya, ikintu novuga ni uko ahubwo batokwerekana ubwana nibamara kugenda. Ya, kubera ko boba babona ubwo mw'isitesi bazoba bishe ubujanja. Bazoba biciye nabo carrière. Kandi bazoba bicina n'abandi. N'abandi. Kuko nabajya abandi bari bamaze kuza baragenda bagaruka, bazaca bavuga ati: "Ah, mwabonye ko bari ko baraduhuma amaso." Umva, kuko umuryango atukisha umuryango, niko bakivuga. Umuryango umwe. Umuryango umwe atukisha umuryango. Kandi umwana w'imbeba bavuga ngo ni imbeba, kuko ntigera ahinduka. Bazoca badufatira ahantu hamwe, ati mu gisata c'imyidagaduro bakoresha ubujinga. Urumva? Rero nitwaba serious, tukabereka yuko twabahinduriye, nta kintu na kimwe kitashoboka. Ariko je ndafise akantu nshaka nongere nshimire n'abantu bari hanze. Ntivyari bimenyerewe yaho n'umukobwa, aha ndavuga Mokenzi, ashobora kugenda hanze. Ibi bintu twe Muri tubimenyereye kuri ba Fizo, ba Roriro, abahungu gusa bike. Hari umukobwa muri kahise wigeze wumva ngo yagiye, ngo Oya. biri official, ngo yatumwe ko Oya. ngo niki yagiyemo, Oya. turetse ibintu by'amafesticable, amafestival bahora bajamwo, Oya. atumwe ko n'abantu ati ngo mugire concert? Ntivyaba. Umuziki rero wo ku bakobwa nabo ubona gute? Yo, umuziki Abakobwa wo bariko ku bakobwa baratanguye kwizegwa, ubona gute? Baratanguye kwizegwa, uri kuza neza, uri kuza neza vraiment ku mpemu idasanzwe, niko bivuga ko bari ku kivi, bako barakora. Baritahuye ahubwo benshi, nibaza yuko toujours nama nabivuze, barabire kuri Mokenzi. Mokenzi ari mu nzira y'ukuri vy'ukuri mu gisata c'imyidagaduro. Mokenzi ariko arakora ataco yibanzeko, ataco arabiyeko. Kuko ni nawe umukobwa novuga ko yandikishije amateka. Amateka mu bintu vy'ama concert, mu kwizegwa. Ashoboye gusohoka mu inzira. Ego. Yeah, guys, mukaba muzi uwundi muntu twa twibagiye mumuvuge. Yoba yarabikoze. Tukuremo ama festival, biki n'ibiki n'ibiki, abo bantu za sika bijya bintu bajamwo. Ariko ashoboye kugenda mu inzira, nibaza ko ari Mokenzi. Mokenzi. Kandi Mokenzi ari kuki tumu félicite cyane. Félicitations. Beaucoup, beaucoup. Nuwe mukobwa rero ubona wewe gusa c'imyidagaduro uha amahirwe ati bana mu kwezi kwa mbere aragenda gukora concert Belgique, Uwundi? Amerika. Uwundi? Bon, sha, sinzi vraiment, ndaba ndakubesha. Ndaba ndakubesha cyane. Yeah, nta n'umuha amahirwe. Bon. Nta n'umwe amahirwe uvuga ati umuntu ariko arakora vraiment, nawe ashobora kwizerwa. Nta n'umwe atawe, turabandanya. Sha, ndakurahiye. Ntawe ubona? Ntibahindure tu, babandanye bakore. Kiretse nitwamubona mu nyuma, ariko N'abandi nyene bakunzwe kurusha Mokenzi ngaha mu Burundi, canke bo banganye? Liam Promoter. Mbwira umuririmvyikazi akunzwe kurusha Mokenzi. Akora kurusha Mokenzi. Nibaza ko Natasha tutomushiramo. Natasha we ugiye yarirenganiye, jewe muri aba bana sindamushiramwo. Ugiye no muri legend. Ugiye no muri legend kandi yubahwa, ugiye tavuga no Kandi mu n'ubu izina. Niyo yibereye. Niyo yibereye. Ugeze ku rwego Ujya rwo wewe kugira iyi wiwe. Mu bisanzwe Ugeze ku rwego rwo kwitegurira iyiwe hariya. Concert yiwe ujya ntagitegurirwa. Urumva? Ujya hageze aho ahubwo asigaje gusa kugitegurira mu mahanga. Si ciwiwe conyene wenyene. Kandi ubwo bushobozi tuvyemeranya arabufise. Arabufise. Niyo connection arayifise. Akanatumira washaka abaririmbyi, akanabarihira n'itike y'indege. Je nibaza ko Natasha baba bamutumira bamutinya kuvuga ati uyu unya. Natasha mu bisanzwe ntari kuri level y'abandi. Ararenze. Ati rero wavuyemo Natasha, abandi bose ntibikunda. Oya. Bon, nibakora Mbone ya frère ntivyokunda. Indi? Mbone ya frère. None no ngaha Mbone ya mu frère Burundi. ntigikunda kubera ko ngira None ngaha mu Burundi byaramunaniye. Nibaza ko no kuri podium mu Burundi ntaraduka ko cane. Ntaraduga ko cana. Bon, none yaduze ko kangahe? Yavuze ko kangahe? Hari igiteramo yigeze kugira na None na kijya Fizo, kimwe aramuhamagara. woca uvuga ko akora ama concert? Kijya kimwe kubera twarinze gusarara tukoma induru. Rega kijya yagikoze kubera agahato. Afise n'ikindi n'umutumire mu giteramo ca Dramati. Ya, nabikore rero hama tubimumenyereye mwega natwe Oya, mugabo tumuzi. dukeneye iciwe personnel. Ciwiwe personnel. Turagikeneye. Ca Monia Frère. Eh, turagikeneye. Ash, nakomeze ingufu. Si vya bose. Ya, tuje rero, ariko abahungu urabaha amahirwe cyane. Abahungu ndabaha amahirwe Niwe cyane kuko muririmbyi ubona barakora. rero ategerezwa vyanka vyakunda. Na niwe tugomba tuganirireko. Ategerezwa vyanka vyakunda kuronka ayo mahirwe Kugenda. yo kugenda vyanka vyakunda. Wewe wawe ni uwuhumwe tuganire k'uyu umwe. D1. Arabimerita? Arabimerita. Aha, ose D1 none ubona habuze iki? Kamahita yafise Eh? ibintu, kamahita yafise indirimbo arazifise zirakunzwe. Ego. Ikibazo ukibona he sasa kuri D1? Je ribaza Eske ni ikibazo management yiwe tariki irabikora neza? Nanje nivyo ndiko ndiyumvira. Kuko nimba baragize ayo mahirwe yo gufata ngo bamutegurire igiteramo mu Kinama. Sivyo? Ciwiwe wenyene. Sivyo? Nibamuhe amahirwe yo kumusatirira. Bamujane mu mahanga. Erega sibo baye Sibo bagitegura. Ariko abandanye. Bavugane na n'ababitegura hari. N'ababitegura hariya nawe bakamushiramwo. Canke yo bagira ikibazo ca visa. N'abandi barazironse. Nawe Zofuma biteba muga bikaba. Kuko nabo kubajya bazironse ntaco batanze. Ariko ku Mana. bishobora gukemuka kubera ko ryari twarabonye ifoto iri kirasikira wa ambassadeur wa Belgique ari kumwe na D1. Bien sûr, bishobora gucamwo canke bikaba biriko biratena biranategurwa. Sivyo tutabizi, ariko kimwe gusa noshaka kuvuga, D1 arabimerita. D1 arabibereye, D1 aririmba neza, D1 arakunzwe. Ya. Barabe bamuhe. Ayo mahirwe. Amahirwe. Yeah. Yes. Ese kurabona ko D1 wewe byo wewe atocumuka? Oya, D1 ntavyo yokora. None okay, ibintu bavuze kuri Sat B, ibintu bavuze kuri nde, kuri B-Face, bobo irya mbere kubera iki bataciye bacomoka? D1 niwe yoba ari umushamba cane kurusha abamaze kujayo, yaho yoca acomoka. D1 ndibaza ntavyo yokora tu ivyo bintu. D1 ari bon, sinzi. So reka tugende umukozi kandi. Tumirira abantu bategura ibiteramo, guys. Ariko si D1 gusa, sowe muririmbyi yonyene muwe twaturenganije n'abandi. Oya, ni benshi. Uyundi ubona ni ni benshi. Uyundi ubona ninde abimerita? Na Linoji ni bon. Oya, Inoji tusi. Bon, na Linoji. Inoji afise indirimbo zingahe yawe yogira? Non, simvuze kugenda gusa arabimerita parce que erega ntubona, c'est vrai, yoba. Urabe rero abantu bari mu ntuzenya bari beko baragendagenda abantu mbobwa. Rero impamvu mvuze na bamaze igihe Linoji, kirekire. wonasanga- Jewe urazi igituma nibaza ko kino kintu reka ndakivuge kandi ndakivuge kuri kamera. Impamvu abaririmbyi tuma twidoga ngo ntibariko baragenda. Ubundi umuririmbyi turabe umuzo wabo, ukuntu bagiye baza, imyaka bamaze mu igemu. Double J yamaze gupambana kenshi. Sasa Linoji. Urazi impamvu mvuze Linoji? Basha ibintu vy'ubu ntibirabira imyaka ubukoze, ahubwo bisaba inguvu zawe no gusatira kwawe. Sivyo? Yeah. Nimba management ya Linoji izoshobora kubisaba kare kurusha ivya kurusha D1 management ya D1, nta mpamvu nimwe batamuha amahirwe yo kugenda, sivyo? Linoji yoshobora no gutanga D1 canke D1 agatanga Linoji. Rero mwabo bonye Imana itu ibaje imbere inabafasha, sivyo? Baronka amahirwe yo kuzogenda. Mugabo je nsaba D1 parce que D1 nawe yaciwe nawe muri byinshi, umuzo we nawe ni wa kera. Yes. Yes, turanibaza ko bizogenda neza. Ubundi muririmbyi ubona neza. abimerita ninde? Ubundi muririmbyi mu bahungu canke uwari we wese? Uwari we wese mu bahungu. Bakobwa twavuze ko bidakunda. Bon, mu bakobwa wapi? Mu bahungu Je nibaza ko ata wundi bivanye nuko nta wundi film. Bivanye nuko imyaka yo gukora ubusanga nyene ata atari myinshi cane. Yes. Okay, sinibaza ko abaririmbyi b'abarundi twabafukeza kuko bariko baragenda hanze bagaruka. Twavuga n'abantu bataragenda, impanuro ku baririmbyi bataragenda. Abaririmbyi mutaragenda guys. Baze bagende bibuka kugaruka. Batagenda ngo bahereyo. Kwanza baba bariko baricira. Mutaje kwicira bene wanyu. Yes, hari ikindi kintu tugana tutavuze. Ikindi kintu. Nibaza ko byose twabivuze. Byose twabivuze. Hari ico woba wumva yuko wibagiye? Oya, je nibaza ko byose twabivuze. Yari impanuro just my guys, yari impanuro gusa two turatanga about music, pound ku muziki w'u Burundi kugira ngo kubera ko abantu mudukurikirana kuri Nick Drip Show muri benshi cyane. Yes. Ubutumwa bubageze ko mukabusagiza abandi bari byiza cyane. Turafashanya. Turifurije amahirwe abantu bataragenda Europe, za Amerika hehe gukorayo ibiteramo. Yes. Hama twongera tunakibura ibintu byo byabaye la fois passée ku baririmbyi bari bagiye hiyo. Bo bireka. Barafashwe nabi. Barimura amasari biki n'ibiki. Baza ko ivyo bintu bitokongera kuba. Ivyo nivyo kongera bro. Baza ko twoseze. Nibaza ko atakindi. So guys, turabakunda cyane. Murarahajyana. Bye bye. Umugoroba mwiza. Ciao ciao. N'umurango mwiza bivana naho bari.